Kuti phli sose anam kedo Burmese a-cigarette keneplong. Jaipong along All Party Hills Leaders Conference asong atum pen vote kerek amei kepado ahut bang pharo sose kachingbedun. BJP asong pen election rally amei kepadopon. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon ik tha. Pini Jangmipo niphai kep adap porphai nerkep ra chitim apor malom Dillai Police check gate along keton kelang pangchingbom ahut keton abitung angbong pen Assam Home Guard Maising Tokbi pen kakuruk dunbom ahut Dimapur anat pen kevangbom humni a truck registration number UP 23 AT 5560 lapen UP 23 T 5784 cabin along kepatujoi thekponlongsi Dillai raikom saikhi atum cheparidengponlo. Dillai raikom saikhi pen nangkepachinidun ihum agari along suri isi ra pharo pho ra throknerkep ra kethom bundles doji lapen ihum along suri isi ra pharo throk ra throkkep ra isi a bundles an do kadokave hithi along ador kuti phli an doji pusi OC Nitul Saikia pen nangpachinidun. Lapen bang phli aphan neppon cheklo, amen lake Uma Konto, Rajesh, Kopil lapen Sivam atum henlo. Latum Imphal pen Uttar Pradesh an keponji aphansi kachesik puta pachiniponthu. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmipo niphai sirkep arni lakha krekethom Langhin constituency keparlo Jaipong havar along All Party Hills Leaders Conference rachari asong atum pen vote kerek amei kepadopon bangso ahut Bodo akhei atum pen bang throksikep ra pho atum APHLC along kachingbedun. Langhin constituency APHLC atum kachepatirpipon bangso APHLC vote kerek amei along Langhin constituency APHLC ameiphu Mongol Sing Ingti kejapon along aluhi sarpo aman pen APHLC ameiphu anparta MP a candidate J I Kathar kachetongdun along Mahamaya constituency APHLC ameiphu Ruby Sing Ronghang, Women Wings ameiphi Rita Kramsapi atum chetongdun rinti. Bangso ahut Bodo akhei pen bang throksikep ra pho lapen BJP, Congress chingrumpet pen bang ingkoi ra pho atum chetongdun rinti. Bangso amei along kachingbedun arat atum pen kaningjepon ateng ke inglong aso pulote ning isivet donangji lapen eklai vetsi donangji, anlote inglong aso angbong chinghon ponpo lapen cheraikom pon thekpo. Laso kamatha pensi pini All Party Hills Leaders Conference asong along nangkachingbedun pusi ningjepon. আমাৰ যি কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ চব মিলি জুলি থাকিব লাগে কৈ কিনা ছাৰে কৈছে, মই ভাল পাইছে। ছাৰ কোৱাটো আমাৰ আনট্ৰাইবেল নহয়, আমাৰতো ট্ৰাইবেল মানুহটো ট্ৰাইবেল থাকিব লাগে। হয়। এইটোৱে আমাৰো ইমান ক'ব নোৱাৰা, নাজানো ময়ো, পঢ়া ইমান নাই। এইটো কৈছোঁ আৰু আমাৰবিলাক এইটো ছাৰ লগতে চব যি ইলেকশ্যন এতিয়া আহি আছে, ইলেকশ্যনৰ ভোটটো আমাক কৃষি দিব দিছে, কৃষিতে দিব। আমাৰতো কাৰ্বি আংলঙৰ জন্ম হৈছে। ইয়াতে আমাৰ মানে কোনটো মানে এইটো ছাৰ যি কৈছে, ইয়াতে আমাৰ মানে দিব কৈ কিনে আমাৰ 26 জন গণেশপুৰ পৰা আহিছোঁ। APHLC aphan arnam kanghon thepik. Athe non symbol mate arjan kelongdun ta napitsi kelongdun, lasi non abangke kili kachepahaidun nangpo, anke kangtip ma kangtiplo, BJP apidong arong ta angkur aphelong ingtip-etpo lapen keche aso atum amen anta ingtip-etpo pusi mei along ningjepon. মনত ৰাখিব, আমি কাটা কামহে এতিয়া। সেইকাৰণে কেচি এতিয়া, কেচি নম্বৰ 5তে থাকিব, সেই EVMৰ 5 নম্বৰতে থাকিব এইটো, নম্বৰ 5। Number 4 alongsi doji hala neli men ke, কেচি doji, haladak le kadokave sobe tate maribo. আৰু আমাক APHLC জিকিব, আৰু আমাৰ ট্ৰাইবেল আৰু খিলঞ্জীয়া অসমীয়া আৰু এই আদিবাসী চব এক হৈ পেলাই আমি যুঁজিম আকৌ অট'নমাছ ষ্টেট পাবলৈ আৰু এই ছিক্স শ্বিডিউল পাৱাৰটো, শক্তিটো আকৌ গোটেইখিনি ঘূৰাই আনিবলৈ আমি কাম কৰিম দেই। Kursenem atum aphan jongsi hem kangsam bengji pulote komat atumsi angjir achikle kache-en kachedo ma latumsi hem kangsam dam nangpo. Lapen KKCA akongchunbang Welson Tisso ke laso ajoksi aphrang ta hem kangsam kedamtang abangphu lo ke. Ante latum aphan amatsi puthot bengpon thu nangpo. Athe ke neke kursenem kalidet ke. Neli hem asor ke Bongali pi pusi J.I. Kathar pen ningje pon thu. Kursenem le kebengji pulote la kebeng paphrang chengji ke hala angjirpi che-enkok atum lo. Halatum halo ke. Lapen hala a-ik asopi aphan ta rape det he, komatlo lake rape. Ha, rape det man jail thapthot bodi hala aphan. Hala komatne Tisso pu he. Oh, Welson Tisso bodi. Alangli ke jail ta kedo nanglo lason apotlo. La nephan ke nangpedoji pulo je. Alangli ke dothu-etlo. Ako papedo thu-etlo pulo ke. Lake neke kursenem kalidet ke. Bangso amei along kadokave bang suri suri armu chetongdunsi aning pathedun rinti. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Lakha 13 Langhin constituency keparlo Jaipong Pathu Aklam along election rally amei lapen mass joining amei padopon. Kedamtang Jangmi poni phai 9 arni Langhin BJP Mondol chunbang Sarthe Sing Rongpi pen kecharipon amei along aluhi aman pen nangkachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MP Horen Sing Bey, EM Bili Mohan Khaklari, lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun. Lasonsi non kevangji MP kilik along BJP asong pen kachetoidun MP a-candidate Amarsing Tisso aphan ke-ongdung a-vote pen kepahaiji aphan vote kerek amei padopon. Lapente Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningjepon Langhin constituency along pen Jaipong Salawar arat aphan non kevangji MAC constituency thakponpo pusi lamthe jaipon. Lapente non MP kilik along jongsi APHLC asong pen J.I. Kathar haidet pute CEM arpu pen chethanpetji pusi Jaipong arat athengno seme tangtekang. Langhin Jaipong alongsi ne seme tangkanglo. Seme lang nang kali. Jongsi arjudo, jongsi J.I. Kathar haidet pen ne CEM arpu pensi chiri-indetji, chiri-indetji. Jongsi Amarsing Tisso, jongsi namdet pulote ne CEM arpu pensi chiri-indetji, MDC jongsi. Pansi ne seme ketang. Thantapri, Karbi Anglong arat aphan pachobairi. Nanglitum aphan ke Karbi Anglong ke rejected lo. Kali mana? Lasi Amarsing Tisso jongsi remdet pulote neke political life pensi neke chiri-en election masi tutrelo. Ahok alam si pulo. Mo ke nanglitum 4 June arni si nanglitum theklong. Amarsing Tisso, Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat, West Karbi Anglong arat, alanglitum aphan kapehaiji aphan puthot Narendra Modi aphan Prime Minister kapemanji anghoi aphan Amarsing Tisso aphan ta laso ahirjume kepiji aphan Karbi Anglong Dima Hasao arat atum inghong dinglo. News report, Karbi Anglong Live. BJP Hamren Mondol Committee pen polling station along tin along vote kehangpi amei kepangchengpon. Karbi Anglong avaikang arlo Rachari asong pulote Bharatiya Janata Party lapen opposition angbong pen kangtang kring asong pulote All Party Hills Leaders Conference mate J.I. Kathar kejapon asong henlo. Labangso alam hithi kulat along rat kachethan sai alam. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik kepadopon ahut MAC anghoi aphai le lakha dun movedet sitame APHLC asong atum ke ke-ongdung a polling station along kehaidun angthek penang an klangponlo. Bangso pen ajok BJP asong pen penang an non aphurun thirklong kachesikpon pamethekji aphan constituency tin along ta labangso kamatha dam abang dokoklo. Lasonsi lakha nerkep Hamren MAC constituency along ta kedamtang apor along pen elong a polling station adim katikuk angthek ilitum thekponlonglo. Bangso pen ajok non aphurun Lok Sabha kilikpon ahut ongdung a vote pen polling station tin pen pidong amir kepahaipon-etji aphan dode sangse pen EM Mongol Sing Timung sai kedeng pangchengpon tanglo. Kechengsi aphong tour program kedengpon adim lake building, PHE, polling station along henlo. Labangso adim along kedamtang apor ahut Nij Rongkhang polling station lo. Adunthu Rongchindong polling station along. La Longni polling station along ta arnisivet angbong humri dam dengponlo. Kechengsi kahumripon PHE building mate Nij Rongkhang along EM Timung asangho alamthe lapuson henlo. Nilip constituency arlo Pidong Apiri amei pini arni pen pangchengpon-iklo. Lapen labangso polling station amen lake Nij Rongkhang amen kalilo. Campaign pini pen kejenglo dak Nij Rongkhang. Netum police station amen ke Nij Rongkhang kali, lake PHE building. Lasi pini dak 164 anchot vote ta komhek. Athe aphrang kedo vote abang ke non Nij Rongkhang pen PHE building thakdaklo. Lasi pini pen ke netum election campaign kechenglo ladak pen Nij Rongkhang lo ba dak ke PHE building pen. Adunthu kahumri alangli kepalidamthu a polling station adim lake Hamren Rongchingdon. Labangso polling station along kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut Congress asong pen karjapdun abangphu Pradip Ronghang alangli ta Pidong Apiri along chepa-okdun-iktanglo. Non aphurun ongdung a vote pen kepahaidunji alamchak Pradip Ronghang pen kachechak alamthe lapuson henlo. Oh, kedamtang abang ke ahoklo, nelitum ta Congress si do, lapen dak APHLC pen ta do, lasi kedamtang election abang ke asapso vet seta APHLC haidetlo seta men neli dak Congress klemvoi abang ta pini abang ke BJP si join lo. Lasi ladak non abang ke nelitum la BJP ongdung a vote pen non haiponpo, lapen laso PS det kali, gutei Hamren homosti along tin a PS pen ta BJP ke ongdung a vote pen haiponpo. Lapuson aning kepatheklong alamthe pensi Ronghang asangho chechakponlo. Kedamtang apor ahut keremdun along do-an non aphurun puthot Pidong Apiri kachepangchopon thekji aphan song klembang atum aphan thirklong arpu pekponlo. PHE building polling station along kelang chariponji aphan arpu kepekpon Arson Ronghang lapen Hamren Rongchingdon polling station along Ramson Bey alanglitum aphansi BJP Hamren Mondol Committee pen arpu pekponlo. Kedamtang apor ahut keledamde ason an song angbong chepakengponsi non aphurun ongdung ador keso a vote kepajirdunji abidi sore pini chethanpon. Pherangke atum aphan EM Mongol Sing Timung pen kepachini-ik tekang alam BJP asong pen kepatirpipon komantu arnisi konat adim election campaign amei dengponji. Bangso birta arju-ik tha. Along thom lapensi netum up to 22 an ke election campaign pajokpo. Ada 15 an ke netum constituency rally do, laga netum CM vangpo. Lapen 18 abang ke, 19 abang ke ako Chief Minister vangji Baithalangso. Hamren pen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along kedo Karbi Hemtun along longri 12 Sar Habe Amei lapen Karbi Honghari Amei atum tongsekot pen pherangke amei kangnipon. Tongsekot pen pherangke amei kangnipon along nangkepachinidun ateng pulote All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong atum pen kedamtang vothung aji along rat ameipi kapadopon ahut Risika Milikpi pen Karbi aron barim atum aphan sekarkli ate-ot pen en pen rat pen kangnek choi aputhaksi lamthe chepaklangpon. Jasemet Risika Milikpi alangli lason rat ameipi along kangnek choi lake Karbi aron barim atum aphan nongno kejo asonsi mandetlo pusi jongpon. Lapen longri 12 Sar Habe Amei lapen Karbi Honghari Amei atum pen Risika Milikpi aphan sodak pen pinremponlo pusi thanpon. Isi elong rat ameipi along Jessica Milikpi pu abangpi alang rat ameipi along kaningje, itum Karbi aron barim atum chorkli chuphijo along ase kepatam laso ate-ot abang alang Hindi alun pensi alang paklangpon, kilunpon, rat aphan kapangnek, lasi laso abangke chokchepik pusi netum so-arlo ahin pen ta alangphan Hindi alam pen sekarkli pu ate-ot nang kipusi netum karjulonglang, lasi labangke nang chokchepiklo, lasi laso abangke nang chokche ke nang chikubir nangpo, lasi itum Honghari aron barim chorkli chuphijo aphan nang apharlo kejor asonsi nang mandetlo apot, laso abangke nang kechokche thepiklo, lasi Habe atum along sitame nang chikubir vek nangpo. Risika Milikpi aphan longri 12 asar Sar Habe Amei athengno Dongkamukam Karbi Hemtun along Jangmipo chiklo niphai 17 arni ajat pen non vangsi nangchingdukvek nangji lapen jongsi vangvedet pulo tangte akangtui angdeng an pali nangkokpo pusi longri 12 Sar Habe Amei lapen Karbi Honghari Amei atum pen pachinipon. Lasi alangli irui angbong non kevangji tarik 17 angbong jongsi nelitum along longri 12 Sar Habe Amei along alangli vang pen nangchokubirbe putanglote alangliphan ingtui, akangtui angdengsi alangliphan pale thu nangkokpo. Lapen palevekpo nelitum ke. Kamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-an si kangtonpon-iklo, ajo keme.